Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di subuh yang mulia ini kita kembali diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kenikmatan-kenikmatan yang banyak, nikmat akhirat, yaitu diberikan umur sehat, diberikan taufik hidayah, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh, apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang subuh, disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Mudah-mudahan semua amaliah kita, apa yang kita laksanakan mulai bangun guring sampai kita malam nanti, semuanya mudah-mudahan kebaikan-kebaikan kita diterima terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi penyelamat kepada kita barataan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab disebutkan, "Ya'ti qaumun yaqifuna 'ala sirati wa yaquluna man yunjina minan nar, wa la yatajasaruna 'alal mururi 'alaihi fayabkuna, faya'ti Jibrilu alaihi salam fayaqulu lahum, ma mana'akum an ta'burus sirat." Diriwayatkan datang satu kaum, satu kelompok manusia ketika hendak menyeberangi jambatan Siratal Mustaqim, lalu mereka berhenti. Wa yaquluna, mereka berkata, "Man yunjina minan nar?" Siapa yang bisa menyelamatkan, siapa yang bisa menyelamatkan kami daripada api neraka? Pas handak manyubarang Siratal Mustaqim, jar Nabi, lalu tamandak malihat jambatan. Dan jambatan Barito lain yang lah. Melihat jambatan Siratal Mustaqim nang menurut riwayat naiknya 1000 tahun, lurusnya 1000 tahun, turunnya 1000 tahun. Yang mana di bawahnya itu neraka. Dan di bawahnya itu ada malaikat-malaikat nang melempar apa aja kita tuh, kawat, unjun, macam-macam. Pokoknya dilemparnya, nya bahapal aja siapa kena siapa, tariknya, tariknya terus. Nah, jadi lalu ada satu kelompok manusia, jar Nabi, kada wani manyubarang. Kenapa? Takutan lawan api neraka. Wala yatajasaruna 'alal mururi 'alaihi fayabkun. Dan kada berani melalui atas itu jambatan tadi sehingga menangisan barataan. Maka harus melewati itu. Handak masuk surga mesti harus melewati jambatan tadi. Lalu datang malaikat Jibril, jar Nabi ini. Datang malaikat Jibril mendatangi bubuhannya tadi itu. "Ma mana'akum an ta'buru sirat?" Apa yang menegah kalian daripada berlalu di jambatan Siratal Mustaqim? Apa maulah buhan ikam kada wani napa nih? Urang laluan ada sebagian sudah, napa kada wani buhan ikam? "Nakhafu minan nar." Kami takutan lawan api neraka. Nah, ya sudah, kita iya barataan aja lo, kada ada yang kada takutan pang. Makanya kita kada wani. Makanya kita kada wani melanggar perintah. Makanya kita kada wani kada sembahyang, kada wani macam-macam. Kenapa ya? Karena takutan. Takutan bukan di dalam dunia, ada di akhirat kena tuh, nah, kaya apa kita? Fayaqulu Jibril, lalu ujar malaikat Jibril nih, "Kuntum fid dunya iza staqbaltum bahran amiqan, fakaifa kuntum ta'burun?" Kalian waktu dalam dunia dulu ketika menghadapi laut nang dalam, nang luas, lalu handak manyubarang pakai napa biasanya? Pakai napa biasanya mun ikam tuh handak manyubarang lautan, sedangkan lautannya tuh dalam, nyata kada wani sudah. Napa biasanya pakai napa? Handak lalu tuh handak ke Jawa, handak nyembatnya lagi dahulu kan kada wani jalan jembatan misalnya. Napa? Fayaqulu bisafinah. Fayaquluna bisafinati. Kami dahulu pakai kapal. Kapal dahulu ada waktu dalam dunia. Nah, faya'ti Jibrilu alaihissalam bil masajid allazi kanu yusalluna fiha kahayati sufni. Lalu datang malaikat Jibril alaihissalatu wassalam dengan membawa masjid. Membawa masjid-masjid yang mana mereka dahulu sembahyang di situ. Lalu diangkat oleh malaikat Jibril, ini masjid, yalah inilah, ikam sembahyangan dahulu lah, pakai ini kah? Lalu barataan, apa ngarannya tuh, masukan, fayajlisuna alaiha. Nah, inikah masjid buhan ikam dahulu, nang sembahyang dulu? Jadi jar buhan nang manusia kaum waktu itu, naam, ini masjid kami ini. Ayo jar malaikat, masukkan, masukkan, masukkan. Faya'buruna sirat, lalu mereka melewati jambatan siratal mustaqim. Fayuqalu lahum hazihi masajidukum allati sallaitum fiha jama'atan. Itu, ujar malaikat Jibril, adalah masjid kalian yang dahulu kalian sembahyang berjamaah di masjid itu. Nah, itu makanya kita tuh bersyukur banar lawan Allah Subhanahu wa taala karena kita ini ada bisi kapal sudah. Ngaran kapalnya ingatakan kena. Warnanya ingatakan jua. Ini ikam sini kah? Jar, ulun sembahyang situ, jadi jar nang Bilal kada suah talihat di situ pian. Jadi imamnya kada suah jua pian jamaah ulun, lain pinanya nih. Kemana kita sembahyang? Penyelamat kita nih pasti kada wani sudah, pasti kada wani kita menyeberang jambatan Siratal Mustaqim nang halus daripada rambut, landap daripada pedang, macam-macam riwayatnya. Intinya kalau kita secara akal kita kada kawa sudah menyeberang, maka harus melewati itu. Pakai napa kita? Ya nang terjadi jar Nabi nih, takutan barataan. Nah, lalu untung mereka ini rajin sembahyang berjamaah di masjid. Lalu ada beisi, sudah kita betampah kapal sudah ya lah. Nah, kita jagai, kita jagai kapal kita jangan sampai rusak ya lah, jangan sampai hancur, sama-sama kita. Pokoknya sini sudah. Ini ya lah, ini kapal ikam nah, ya aja buatan jar malaikat nah. Jadi kita supirnya ada kena ya lah. Supirnya ada, nang mangawai-ngawai nang, ayo masukkan, masukkan, ada, nang maminandui ada, macam-macam. Hati-hati kita kalau kada tabuat di kapal kita. Nah, jadi inilah keberkahan kita tuh, untungnya kita itu sembahyang di masjid, istiqamah pulang ya lah, zuhur, asar, bahkan dalam riwayat nang lain, masjidnya nang mencari kita. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, hatinya nang selalu bergantung lawan masjid itu, masjidnya nang mencari kena. Kada wani kita kada menyeberang di masjid, dah umpat aku aja. Pian kalo sembahyang wadahku semalam tuh. Berarti iya jua ai. Ngarannya ada sudah, pengaran masing-masing. Ya nggak? Nah, jadi alhamdulillah. Alhamdulillah tuh pang banyak-banyak kita bersyukur lawan Allah Ta'ala karena ada jatah kesan di akhirat tuh sudah disiapakan di dunia sudah. Nah, ya kan? Jadi kita apa ngarannya tuh bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala aja lagi sudah. Nah, jadi masjid ini adalah penyeberangan gasan kita kena di hari kiamat. Mudah-mudahan barataan selamat dunia, selamat akhirat. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita, yaitu membaca kitab Syarah Al-Mau'izul Usfuriyah. Nasihat-nasihat tentang hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nang di sini ada setiap ada hadis, ada kisahnya. Al-Hadisus Sabi', hadis nang katujuh. An Abdis Samad ibni Ma'qal qala, sami'tu anna Wahb ibn Munabbih radhiyallahu anhu yaqulu, qara'tu fi akhir Zabur Daud alaihi salatu wassalam salasina syatran. Ujar riwayat daripada Abdus Samad bin Ma'qal, qala sami'tu, aku mendengar bahwa Wahab ibni Munabbih rahimahullahu ta'ala berkata, Wahab bin Munabbih ini adalah ulama Yahudi asalnya, ulama Yahudi pendeta aja kita wahini itulah. Lalu masuk Islam karena inya sidin masih ada dahulu di zaman Nabi itu Taurat, Injil, Jabur tuh nang asli itu masih ada lagi. Wahini kada usah lagi kita melihati nukar anu ja dalam perpustakaan kah, atau napa ngarannya di toko buku kah. Nah, Injil nah jar. Nah, mangoleksi ya di rumah sabuting barang jar. Hanya baca-baca jar. Jangan dibaca. Yang ditukari itu. Kenapa ya? Karena semua kabar-kabar di situ sudah diubah sudah. Kada ada lagi nang Injil, Taurat, Zabur nang asli itu kada ada lagi sudah. Jakanya ada sama lawan kita ibadah buhannya tuh. Sama menyembah Allah Ta'ala juga. Kitab-kitab buhannya tuh. Nah, jadi ada aja Quran kita sudah, ada aja kitab kita sudah. Bahkan sebagian ulama menyebutkan melihatnya aja mengarasi hati sudah. Melihat itu, melihat bacaannya tuh mengarasi hati sudah. Kalau kita melihat Al-Quran, menerangi hati. Ya lah, itu bedanya tuh gitu kan. Jadi di zaman dahulu tuh, zaman Nabi tuh masih Taurat, Injil, Jabur tuh masih asli lagi. Lalu di antara ulamanya tuh Wahab ibni Munabbih nih. Banyak sidin membaca-baca kisah-kisah dahulu itu. Lalu kabar-kabar Nabi pun ada dalam kitab di situ tuh. Jadi mahadangi aja lagi sudah. Melihat tanda-tanda kenabian ini ada sudah, langsung aja sidin masuk Islam lagi. Nah. Lalu di dalam kitab Zabur nih, lembaran nang ke-30, artinya jaka kita tuh nang halaman nang lembaran nang ke-30 kitab Zabur tuh ada tulisan. Ada tulisannya. Tuhan nih bafirman nih. Ya Daud, hal tadri ayyul mu'mini ahabbu ilayya an atila hayatahu. Wahai Nabi Daud, ujar Tuhan dalam kitab Zabur nih. Ikam tahulah siapakah mukmin nang paling aku sukai inya hidup saumuran? Hal tadri ayyul mu'mini ahabbu ilayya an atila hayatahu. Ikam handak tahulah. Tahulah ikam nah. Siapakah seorang mukmin nang aku cintai, nang inya itu panjang umurnya, nang seumuran kada bamatian. Handaklah tahu seorang beriman tuh jakanya kawa tuh jar Tuhan inya tuh kada bamatian. Panjang umur terus. Sehat terus. Handaklah ikam tahu jar Tuhan, wahai Nabi Daud, orang mukmin nang lebih aku sukai hidupnya daripada matinya. Lebih baik inya panjang umur daripada inya mati. Jaka inya kawa tuh panjang umur inya saumuran kada bamatian. Qala, ujar Nabi Daud, la, kada tahu. Siapa nang pian nang sukai, nang orang itu bagus hidup daripada matinya, bagus inya sehat, bagusnya panjang umur. Kada tahu ulun jar Nabi Daud nih. Nah. Qala, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzi idza qala la ilaha illallah iqsya'arra jilduhu warta'adat mafasiluhu. Yaitu urang nang rancak membaca idza qala la ilaha illallah. Yaitu urang nang katuju membaca la ilaha illallah. Katuju bazikir. Iqsya'arra jilduhu. Napa? Iqsya'arra tuh bergetar. Iqsya'arra. Iqsya'arra kita tuh apa gitu. Nah, kulitnya nang ini nih. Nah, bergetar. Warta'adat mafasiluhu. Nah, jadi segala urat-uratnya kancangan bilanya bazikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, nah, dihayatinya bujur, katuju bazikir. Itu jar Tuhan, urang tuh munnya kawa kada bamatian. Aku katuju inya tuh panjang umur. Aku katuju inya hidup terus. Bila urang tuh katuju membaca la ilaha illallah, la ilaha, bazikir terus intinya. Ini jar Tuhan lebih baiknya tuh hidup aja terus. Jakanya kawa kada bamatian tuh. Jakanya kawa kada bamatian tuh. Kada kumatiinya tuh. Urang nang katuju membaca la ilaha illallah. Nah, jadi bila kita itu handak disukai Allah Ta'ala hidup, hidup nang beberkah, hidup nang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku senang jar Tuhan ikam tuh hidup. Kanapa yo? Ikam tuh nah katuju membaca la ilaha illallah. Kan? Nyaman aja kalau kita tuh. Itu Nabi Daud dihabari Tuhan nang kayak itu. Waktu Nabi kita sallam Isra Mi'raj tuh lah. Sidin masuk ke dalam surga lah. Ke neraka masuk jua lalu jar sidin nih. Jar Nabi nih, "Ra'aitu fil jannati malaikatan." Aku melihat di dalam surga tuh ada malaikat-malaikat. Yabnuna qusuran, yang membangun mereka akan istana-istana. Nang batanya itu min zahabin wa fiddatin, daripada emas dan perak. Ada malaikat malah kulihat maulah bangunan. Bubuhan anu ni insinyur-insinyur ni ya kalo, maulah bangunan istana dalam surga. Falamma kaffu anil bina, lalu pas sudah maulah, kena bemandakan. Bemandakan buhannya. Nang maulah tadi nih. Kena begawian pulang. Sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, samingguan bagawi aja tarus. Kena bemandakan. Belum tuntung lagi bangunan tadi tuh. Bemandakan kena. Kena kada, ayo kita begawian, begawian pulang. Lalu Nabi kita nih melihat, lalu betakun, lima kafaftum anil bina. Kenapa kalian bemandakan? Kenapa kalian ampih maulah, istirahat terus napa nih? Kena takana rajin, rajin. Takana istirahat, istirahat. Qalu, ujar bubuhan malaikat nih, qad tammat nafaqatuna. Anu, bayaran kami sudah habis. Kami dibayari, pokoknya bila dibayari kami gawe. Cuman wahini jua bila ada duit, jadi bangunan, ada duit urusan lancar. Jadi jar malaikat-malaikat nah ini, kami bila sidin menggaji, kami begawian. Tapi bila sidin kada menggaji, kami perai dulu, begawi dulu. Istirahat dulu. Jadi ujar Nabi betakun, napa garang gaji buhanmu nih napa? Gaji buhan ikam maulah bangunan istana dalam surga nih. Qalu zikrullah. Zikir kepada Allah Ta'ala. Lianna sahibal qusur yazkurullah ta'ala. Karena orang ampun istana ini berzikir terus. Nah, jadi kami memandakan, falamma kaffa an zikrillah, kafafna an binaihi. Manakala sidin bemandak, kami bemandak jua. Jadi ada ujar Nabi kita, aku melihat di dalam surga istana yang mana malaikat-malaikat membangun terus inya. Tapi gajinya itu ada lawan kita. Kita handak bangunannya ulah harat, istana nang harat, nang bagus, ya kalo malaikat nang maulahakan nih. Ayo, jar malaikat siap inya membangunakan, cuma bayari dulu. Bayari dulu. Bayarnya pakai napa? Ayo aja semet aja. La ilaha illallah, bazikir, Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha. Ujar Nabi Ibrahim ketika Nabi hendak turun bulik daripada Isra Mi'raj, "Wahai Muhammad, aku bepasan lawan ikam. Di surga itu tanahnya subur, tanahnya baik, banyaki bakabun." Kadanya di Gambut aja pang bakabunan. Kadanya dalam dunia aja banyaki bahuma, banyaki bakabun, ujar Nabi Ibrahim. Karena di surga tu mah mata tanahnya bagus, subur. Napa jar Nabi kita kabunan gasan bakabun apa? Banyaki membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah. Terserah aja tuh lah, subhanallah kah, alhamdulillah kah, Allahu akbar kah. Sakali membaca subhanallah, sebuting pohon di kabun di sana ada nang mananamakan. Alhamdulillah, iya pulang. Allahu akbar, iya pulang. Nah, jadi kita mun kita membaca tasbih itulah ya Allah. Setiap sembahyang nih, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Subhanallah, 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 subhanallah. Oh, masya Allah, banyak banar kabun tuh sudah. Sugih banar tuh sidin tuh kena. Dalam dunia menyiwa rumah ya kalo. Rumah menyiwa, karena pina-pina bagus, dilarangi urang rumah. Yang berusaha nih kita bagi betoko misalnya sedikit-sedikit pina-pina maju lihati urang, nah naiki urang pulang siwanya macam-macam. Kayak itu pang dalam dunia nih sudah. Kita untung, urang hendak untung lagi ya Allah. Kan? Dalam dunia ini aja sudah kita riwayatkan Allah. Dalam dunia ini orang-orang sugih itu jarangnya bahabar kasuksesannya itu kecuali bayar kita. Jadi kayak pian sukses tuh kayak apa? Wani piro jar. Aku nai madahi cuma kumpulakan ha 10 ikung kena di hotel pertemuannya. Sekali bertamu ya sejuta lah sehari. Kena aku berkisah, kisah kesugihanku tuh kayak apa, kisah mulai aku berusaha tuh kayak apa. Hah? Tapi kalau hendak sugih di akhirat, kada salang bayar-bayar kita. Datang aja. Majelis banyak kita. Kada usah di, nah, di sini banyak banar sudah. Ya, saban subuh ada. Ada aja saban subuh sini kita sini. Nah, malam ada, setengah bulan sekali ada, guru nang harat kah ada, nang yang sadang ya nah ada nang ini pang sudah. Nang tuha ulun guru, ulun nang jagoan pian misalnya, aku nggak ada tuha kada tapi masuk aja sih anu nafsu wara bakisah. Mun nang tuha aku turun ai. Disurung nang tuha sudah meni malam Rabu nih, malam Jamil. Kada datang jua sekalinya. Nang jauh nang datang. Nah, siapa lagi dihadapi lagi? Mun kada dijemput Izrail jua sakuta. Hanya mau datang tuh, ya Allah, jemput paksa aja malaikat nih. Napa nah itu jadi pokoknya kita banyak sudah di sini lahan-lahannya handak mau surga tuh ada sudah. Banyaki bakabun udah dipadahi sudah. La ilaha kita subhanallah sugih itu pang sudah. Wah, banyak banar kita. Di sana nyaman aja kita. Jadi itu rumah kita nang asli deh di situ tuh. Nabi Adam, Allah menciptakan Nabi Adam itu sudah kita kisahkan. Kada mandak dalam dunia, kada di surga diandaki. Nah, cuma diandak ke dalam dunia supaya begawi. Kena bebulik pulang ke sana kena. Banyak modal sudah. Umur tuha sudah ya kalau sudah kita apa pang lagi han. Urang sudah tuha tuh jar Nabi apa ya ujar ulama penyakit nang kadada ubatnya ada. Ya tadi napa haja ubat nang sakit kepala terus bila nang anu, paracetamol, Mixagrip macam-macam ini datang pulang. Napa ya dok kepalaku ini sakit tarus tuh kayak aja. Jadi dokter disarannya kayak orang tuha tuh ya kayak itu pang sudah. Pian napa haja ubatnya, aduh masih anu lain sudah. Bulik, kadada diberi ubat lah, kadada aja nah. Isuk kena anu pinggang ulun ni kenapa ya pina anu nah pina ingkutan tarus. Ya pina betunduk, sakit bebuliknya. Yang lebih berdiri panat, ya kayak itu aja dokter orang tuha tuh kada kawa ai sudah kayak. Berapa kan umur pian sudah 70 sudah nah ya sudah. Itu ai orang tuha tuh sudah. Kan, ulun ni bila makan dok ai napa ya dok pina nang kada gencang lagi sudah nyaman orang makan daging kayak apa ya gigi ulun ada kawa gegantiannya kada kawa lagi kai. Yang kayak itu pak orang tuha tuh sudah ubatnya kada disangui ya tamparnya oleh kai itu dokternya ditampar brak tampar dokter apa bincul dokter. Jar napa nampar aku ya orang tuha nih kayak ini pang sudah jar. Orang tuha nih kayak ini pang sudah artinya muyak sudah emosian macam-macam ai sedikit tersinggung sedikit macam-macam ya kayak itu pang sudah. Kada ada ubatnya jangan diberi napakah ya. Memang dasar kada ada. Ubatnya kita nih ya maksudnya itu sadang ai bulik sudah. Sadang sudah kembali sudah. Sebelum dijemput nang aslinya nih banyaki berzikir kita nih supaya panjang umur ya kalau karena ya Tuhan aku senang banar orang nang berzikir itu panjang umurnya nang bergetar hatinya nah bila la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah, kita tuh di mobil rajin tuh lih ada tasbih begantung cuma ada tabaca-baca jua begantung wara ai. Mulai bila nang itu aja bah tuh sini ahli zikir aja di mobilnya tiga buting tasbih begantung. Mulai dahulu ya begantung sudah. Ya, ada daya lah nang cek cek ada. Makin berdua di higa makin nyai. Yang jakanya kita tulak tuh lah misalnya ke Palangka ke mana kah itu ratusan ribu zikir. Ya Allah jakanya cuma itu pang kita tuh kadang-kadang tuh kada diberi ilham oleh Allah Ta'ala handak berzikir kecuali bersama orang berzikir. Kita tuh mau berzikir, mau bersalawat kecuali duduk bersama orang nang bersalawat. Nah, orang batahlil, tulak yasinan, orang mahaul, nah berzikir aja tuh. La ilaha illallah, afdalu zikir la ilaha illallah. Tapi bila sudah kita berdiam, sudah surangan, kada betah berzikir lagi sudah. Nya itu kenapa ya? Karena upahnya larang. Syaitan itu tuh nya kada memberiakan kita tuh sugih di akhirat. Jangankan dia di dunia aja kada diberiakannya sugih kita, apalagi di akhirat. Janganlah. Nah, ya sudah kita sugih dunia ngalih sudah kita. Di akhirat barang banyak-banyak membaca la ilaha illallah tadi itu. Fa inni akrahu lahu bizalikal mauta. Karena aku ya Tuhan indah mamatiinya tuh. Aku bencinya tuh mati. Munnya kawa orang nang katuju membaca la ilaha illallah tuh hidup terus. Kama yakrahul walidu liwaladihi. Sebagaimana bencinya orang tua akan anaknya. Maksudnya sebagaimana orang tua tuh kada hakun kamatian anak. Aku, nah kita tuh lawan siapa handak anak meninggal ya lah. Kada nah handaknya. Cuma kada kawa ada ya sudah, mudahan panjang umur barataan anak kita kabarataan ya Allah. Kada ada yang siapnya apa nang kayak itu tuh kada adanya apa orang kematian tertawa aja ya Allah. Nah, Allah Ta'ala nih jar Tuhan, aku kada hakun padahal memati inya tuh. Indah padahal sebagaimana orang tuha lawan anaknya. Walakin la budda lahu minhu, tetapi kada kawa kada pang. Tetapi kada kawa kada, la budda, kada boleh kada daripada mati itu, harus mati, kullu nafsin zaiqatul maut. Nah. Inni uridu an asrahu fi dari siwa hazihid dar. Karena aku, ujar Tuhan, menghendaki inya tu badiam di rumah nang lain pada rumah ngini. Aku, jar Tuhan, handak menghendaki inya tu bertahan di rumah lain pada dalam dunia ini. Aku handak memindah inya. Kenapa? Fa inna na'imaha balaun. Karena nikmat-nikmat di rumah sini nih, dalam dunia nih, bala. Nikmat napa haja, ya lah, nikmat napa haja tuh kita tuh, itu kadang-kadang jadi bala. Sugih, ya kalo, sakalinya kada sembahyang lagi. Dibari ini, dibari ini, harus jadi bala di akhirat. Kada bersyukur sakalinya. Kena bila anu ulun ini ya, bila ini, bila ini, bila ini. Bah dibari Tuhan nikmat, ya kalo, nikmat nih dibari nih. Lagi bujangan rajin sampai imbah kawin ampih sembahyang sakalinya. Lagi belum baanak rajin, imbah sudah diberi anak ampih sakalinya. Macam-macam. Jadi nikmat-nikmat itu tuh dalam dunia semuanya bala. Wa rakha'aha syiddatun. Istirahatnya pun juga bencana jua, ujar Tuhan. Badiam salah dalam dunia ini. Artinya kita kada ada apa ngarannya, kada ada nang, kada apa jar urang tuh, kada sugih nih, kada bisi nikmat nih. Mungkin nyai mengaluh-ngaluh, ya kalo. Dibari nikmat. Ada urang nang bahiri, ada saurang lah kada ingat di diri kadang-kadang. Kada ingat di diri lagi sudah. Besumbung sakalinya wahini. Lagi miskin, ya kalo, mau bakakawanan lawan siapa haja. Imbah sudah sugih, bapilih am kawan sudah. Kan ada, itu ngarannya bala, itu ngarannya tuh. Bala itu ngarannya kita tuh lah. Kada jadi sampai ke surga, nikmatnya dalam dunia aja. Wa fiha aduwwun. Dalam dunia ini jar Tuhan musuh banyak. Ada aja sugih ada nang mahirii, miskin ada nang membenci jua. Sugih dihirii urang, dimusuhi urang, diintai urang. Miskin pang sambati urang. Begawi lalu sidin hati jar. Yang begawi jar apa kaya rumah kaitu kaitu pang hati jar. Macam-macam aja kalo. Han sakit salah, maju mundur kena, maju mundur kena. Film dunu bah itu maju mundur kena berataan. Hah? La ya'lunakum khabala. Musuh itu kada peduli lawan ikam jar Tuhan. Kada tahu ai sugih kah kada tuh. Lihat aja kita dalam dunia nih. Kaini pang sudah dalam dunia sudah. Kada musuh di luar, musuh di dalam selimut. Nah, nang di rumah jua sakalinya musuhnya. Kadang-kadang bini, anak, ya kalo, nang kada sesuai lawan kita. Nah, lain musuh dalam salawar tuh ya musuh jua pang itu kadang-kadang. Kadang-kadang jadi kawan, kadang-kadang jadi musuh tuh, musuh dalam salawar ngarannya. Di rumah kita tuh kadang-kadang anu aku handak, ah dosa gini aja. Kadang bini akur, anak kada akur. Kadang sanak, kadang kuitan, kadang macam-macam. Kada sepakat, kada jarang ada nang kaya itu kapal tuh sinjal terus ada aja nang manggilang, dibawa manggilang, ditinggal mamingkalong. Paham lah urang nang ujar bahari jar guru, bila urang tuh beilmu tanggung, beilmu nih tanggung kada tuntung, itu dibawa manggilang, ditinggal mamingkalong, dibawa kacau acara urang. Ditinggal sarik. Kok bisa jua jar, kok ditinggal-tinggal aku aja. Bawahnya aja, sakalinya kacau. Itu tanggung ngarannya pisang mangkal. Nah, jadi kaya itu pang sudah di rumah kita tuh ya tadi kaya itu pang sudah. Ada nang macam-macam tuh ada. Jarang nang lurus tuh bujur-bujur. Mesti harus sempurna tuh pang sudah. Cuma ujar Nabi, iza tammal amru, bila sudah sempurna perkara tunggu kehancuran aja lagi sudah. Bila sudah sempurna napa haja tuh habis jatahnya sudah. Jaka rumah tuh sudah semuanya sudah habis dah, tinggal menghadangi atap buntus aja lagi. Bila kita tuh sudah Nabi sudah sempurna barataan. Makanya antu jangan sempurna-sempurna jua, ada haja masih kekurangan-kekurangan tuh biar aja. Supaya ditambah terus perbaikan itu. Tapi kalau sudah sempurna, bini sayang, ya kalo, anak paasian, duit, nang mana aja kantong calok ada aja duit tarus. Nah, ada tuh, tunggui aja lagi tuh. Bini pulang sidin. Hancuran, tunggui aja lagi sudah. Bila talalu sempurna tuh ada tuh nang guyangnya tuh ada tuh. Berumah bila sudah sempurna sudah. Atau kitanya nang sempurna sudah. Habis tamat, Nabi kita kan imbah menyiarkan Islam sudah berhasil sudah, di Makkah sudah, Madinah sudah, habis jar malaikat Jibril sudah, habis sudah tugas pian, kada lawas. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun sidin. Ya, nah, jadi mun kita tuh sedikit-sedikit maraha ada nang rusak-rusak tuh kena baiki. Mun sudah baik sempurna, kalau urangnya diambil urang kena. Nah, jadi dalam dunia tuh ujar Tuhan, jadi aku mamatii lawan urang nang katuju bazikir, mau kada mau pang. Handak kupindah aja sudah inya tuh. Kupindah ujar Tuhan, apa? Ke tempat nang lain, kadada bala lagi sudah. Min ajli zalika, daripada sebab itu, ujjiltu auliya'i ilal jannah. Aku segerakan ajal tu, ujjiltu auliya'i ilal jannah. Oleh karena itu aku segerakan wali-waliku masuk surga. Oleh karena itu orang-orang nang kukasihi, jar Tuhan, orang-orang nang paasian, nang katuju bazikir, nang katuju sambahyang macam-macam itu badahulu pada urang. Bulik badahulu inya. Dan sudah terbukti sudah nang kaya itu sudah. Jadi pina-pina bagus, rajin sudah. Hati-hati jua tuh. Nah, kenapa yo? Karena Tuhan sayang. Jangan situ lagi jar Tuhan, jangan, pindahkan kena, aku pindah kena. Dipindah ke tempat nang kadada lagi bala sudah. Di tempat nang sudah bahagia seumuran sudah. Nah, jadi di sisi lain leh, handak panjang umur kah? Mun kita katuju bazikir, ya kalo, Tuhan sayang. Jakanya kawa memang ya Tuhan kada kumatii pang, cuma karena napa ngarannya memang harus kada, kupindah aja sudah, sebab dalam dunia ini kada nyaman inya. Sini aja Tuhan, jadi kupindah aja lah dah. Nah. Walaula zalika lama mata Adam wa waladuhu. Jakanya kada itu tuh, kada pacangan mati anak Adam nang katuju bazikir itu, hatta yunfakhas sur, sampai ditiup sangkakala. Tapi karena napa ngarannya? Karena aku, jar Tuhan, sayang, karena aku handak mamindah inya supaya nyaman hidup. Kada lagi sudah diganggu urang, kada lagi ini macam-macam sudah, istirahat aja sudah. Istirahat sudah, dipindah ke dalam surga. Nah, itu aja. Ujar Nabi, ujar Allah manui Nabi Daud, urang nang aku kahandaki, urang beriman, nang paling aku sukainya panjang umur, yaitu urang nang katuju bazikir, membaca zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, jadi kita mudah-mudahan ya Allah bila ada ingat, ingat kita hadis nang kaini nih. Ingat hadis ini, bazikir kita. Nah, pina ingat aja guru tadi lah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, cuk, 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 cuk. Nah, ya, tapi jaga hati pulang mun pina nang diam dapat aja. Nih, zikir tahu lah aja. Kada kawa lagi dipandiri kawannya lah. Zikir nah, cuk, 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 cuk. Di mana aja urang nang pengajian kah? Nah, cuk, cuk, cuk aja. Urang nang kada tahu dianu pulang itu pulang ya lah. Kada tahu diadab pulang itu jadi, nah, sama urang sembah apa ngarannya, urang khutbah tuh ya lah. Datang tadudi. Alhamdulillah, kayaknya langsung di pas kujuran sini. Allahu Akbar. Itu kada tahu diadab jua ngintu ngarannya. Bila handak sembahyang sunat tuh di belakang dinding kah, di higa nang tihang kah. Langsung maju ka muka, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, datang mampar sajadah. Allahu Akbar. Itu su'ul adab ngarannya, kada tahu di keadaan. Itu cukupnya baca tasbih aja empat kali jar Nabi. Subhanallah, alhamdulillah, cukup gegantian sembahyang sebab sarang jua lambat ya lah. Mau handak sembahyang jua di higa nang pintu aja. Ini ada jua nang kaya itu, pina datang tadudi, Allah ya. Nah, pengajian. Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, pian baca napa? Zikir guru ajar pian ngintu kalau semalam ja. Harau tepakalah gurunya ya Allah. Jadi penempatan pada tempatnya tuh paling afdal ya Allah. Nah, sudah mudah-mudahan kita nih kawa maamalakan nih lah, la ilaha illallah nih ucapakan. Ya, la ilaha illallah ini kita napa ngarannya nang jelas tuh malatih, malatih lidah. Mun urang tu lah katuju bazikirnya, inya munnya maigau, maigau zikir aja. La ilaha illallah, Allah, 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 Allah aja. Inya memang rancak suaranya. Takajut, Allah aja. Ini kada. Ih, burit jar. Dikajuti nang pakai, ih, anu ya, nang ampun laki tasambat jua. Ya, itu pang nang disambat tarus ya. Nah, mudah-mudahan ada berkah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, sehat walafiat, panjang umur barataan, dan mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat. Ada minggu ini malam apa, subuh minggu ini siapa Ustaz Arul Habib dari Yaman ya, cuma nang menterjemahnya Habib Muhammad. Habib. Nah, jadi kita alhamdulillah barakat tu pang sudah ya Allah. Mudah-mudahan kita istiqamah, kita jadi istiqamah di masjid kita Babur Rahmah sampai kita barataan masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Istausu.